Share jɛ wa jiɛ kɛn jiay ɣöö amäni wä yɛt mi tɛ gua̱a̱ bɛ jiäk ni jɛ jɛ jiäk. Let me start my speech. Ɛ ner yɛn wä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw around South Sudan kɛɛliw, kä cɛ ner kä Libya, kä cɛ ner kä Tunisia, kä cɛ ner kä Morocco, kä cɛ ner kä Uganda, kä cɛ ner kä Kenya, kä cɛ ner rol bunyna dhɔran in di̱i̱t rol bunyna kä Gambela kɛnɛ Addis Ababa, kä yɛ ner Ethiopia kɛɛliw. Cɛ ner kä America mɛ kɛ thiaŋ, kä cɛ ner kä Australia kɛ bakä, kä cɛ ner kä Canada kɛ thiaŋ, kä cɛ ner kä Europe bakä. Cɛ ner kä malɛ gaat kä gaat dämarä, gaat dämarä, gaat kä dämarä, kä nyiɛ marä, kä guarä, kä marä. Ko kɛ diaal guɛcɛ kɛ ni diaal. Guɛcɛ ɛn ni diaal in different categories. Man dhɔl ŋuan wunä, gaat ni ti kɔn guɛcɛ cäŋ gaat tɔt mi yɛ jiön nɛ ŋa bɛ jiö ɛ tham. Mɔ cɛ ŋa kɛ tham. Cɔalɛ Misir Tham, mɔ cɛ ŋa kɛ tham. First, inan in ba, min ba ŋa̱r da, wala dee video ni ŋuan dee kɛ ŋa̱r, dee video ni ŋuan dee kɛ guic ba, kä dee ruac thin, but cɛ gɔaa cɛ kuën wian da rɛw. Kä wian da tekɛ meaning mi di̱i̱t mi kɛ liŋ ni wala wut a pal piny bikɛ jiɛ wian da rɛw tekɛ meaning mi di̱i̱t. First ji̱ IO mëëdan ɛ ci rɛw dee tuɔɔk kä Wiyɛt. Cuɔ bɛ raar, cuɔ Wiyɛt, cuɔ bɛ raar, cuɔ ɛ luin jay ɣöö Wiyɛt. Ɛ go̱o̱r kɛ ɣöö ba kidnap, ɛ go̱o̱r kɛ naŋdɛ. Jubɛ, amäni gatdɛ mëë ca lɛl. Amäni ram mëëdan ëë ciɛ dɛ kidnap. Cɛ jiön ni Gatwec, Gatwec Puɔc. A lap Gatwec Puɔc. Dämankun Puɔc. Ɛ jɛ lɛ̈ɛ̈l ɛ kööl a wä kɛ gua̱c Gatwec in da̱ŋ rɛw ko̱ kɛn yal Gatwec ni. Gatwec in te IO kɛn Gat, min te yieen kɛn Gatwec Puɔc ɛmɛ raan am ni kumɛ mɛ. Gatwec Puɔc, min a lap dämankun Puɔc. A raan am ni mɛ a ja̱ ji̱ kumɛ kɛ ɣöö bɛ ji̱ IO bɛ wä dee kä bɛ la ra IO bɛ ŋa̱c. Jɛn ciötdɛ pany cɔal jɛ Sleepy Intelligence, cɔal Sleepy Intelligence. Ram la bɛ bi niɛn kɛ yɛ kɛɛl di ŋa̱c nɔɔnɛ raandä bɛ i̱ bɛ rɔ bɛ janä kä raandu. Kɛ thok Liŋli̱th ni thok security cɔal jɛ Sleeper Intelligence. Cɔal jɛ Sleeper Spy. Sleeper spy derɛ ben kudun dɛ bä lä nɛ yɛ kɛɛl derɛ ŋɔa diaal lɛɛl dɛ lä ram ram mi thilɛ mɛ ŋäcɛ kä derɛ mi mäthulu dɔaar kä derɛ mi mäthulu raandu kä derɛ mi mäthulu dämuɔɔr a derɛ ji̱ la moc ni kɛ yio̱w ɛ luäk ɛ ji̱. Kä jɛn kɔwä ni information ni kä ji̱. A derɛ ji̱ naŋ guäth kuan derɛ wä mi̱th yɛn ɛ jɛ derɛ muɔ̱ɔ̱ŋ yɛn ɛ jɛ. But go̱o̱rä ni information ni ku. Dee la nɛ secretary du, dee la tɛ maktab du nɛ secretary du kä derɛ cɛŋ kiɛ yɛn ɛ jɛ ni raandu mi di̱i̱t. Kä jɛn a go̱o̱rä ni information ni ku kɛ go̱o̱r ni bɛ ŋa̱c cɛn ɣöö ɛŋu mi läti. Nɔnɔ cɔal jɛ sleep intelligence, sleep spy. Sleep spy derɛ tëë derɛ jaw ni kä dɔaar. Ɛ sleep spy mi wa ben kä wä bäkɛ explain kä yɛn ɛn spy ni ciötkiɛn ɛn spy la puɔ̱nydɛ la raan amni ni ti kɔn la lɛt kɛ kɛn mi wa ben bäkɛ bɛ explain kä yɛ kɛ ti Kuɔth. Bäkɛ go̱r cäŋ kɛl bäkɛ explain kä yɛ gɔaa bia kul ŋa̱c ɛn intelligence ni kä duɔ̱p ti go̱o̱l. Yɛn ji̱ IO yes yɛn iti gɔw ŋa̱cɛ kɛn ti diaal yɛn ŋa̱cɛ duɔ̱ɔ̱r cäŋ ɛn ɛ ɣöö Kuoth tɛ wä ni ŋa̱c yɛn ɛ. But kɔn iti kɔn kui̱ nɛ Kuoth tɛ wä ni kɔn nuɔ̱ɔ̱r ŋa̱c ni ɛn Kuoth tɛ ro̱ nhial. But yɛn ji̱ IO mɛ ca ɛ luɛ la gak yɛn buɔt ɛ ŋa̱c yɛn kɛ ŋɔa diaal. Mɛ a jiön nɛnɛ bɛ jiɛk bia bi rëë ŋäc nɛ yɛ. Mɛ a jiön nɛnɛ jiɛk kɛ yɛn ji̱ IO nɛnɛ bɛ jiɛk kɛ yɛ bia wä ŋäc nɛ ɛŋu wi̱i̱ kä lät dam mɛ ka ka̱m ji̱ mɔ go̱o̱n mɛ bi lät mac. Bia bi rɔ go̱o̱n an lät kä yɛ. But thil ram go̱o̱r lät kä yɛ. Thil ɣɔɔ lät mi dee wä go̱o̱r kä yɛ mi dee wä mac kä yɛ. Ram mi ci qualify mi ci ɛŋɛ cɛ wä go̱o̱r lät ɛ bɛ na wä jiɛ muɔc ɛŋɛ lät. Ba ŋä cɔl mi wa bi rɔ go̱o̱r ɛn gua̱a̱ ba cɔl thi̱n ɛ ba ŋä cɔl kɛ lät. Kä mi wa bi rɔ go̱o̱r jɛ ba fly lap ŋän. Cɛ go̱o̱r lät. Ba kɛ ba bɛ lueeni yɛ ko yɛn IO buɔt kɛ duun nuɔrä nakɛ nakɛ ciötdɛ ɛn IO nakɛ nɛy kɛ ciötdɛ. Ɛ buɔt kɛ kɔn nuɔrä ɛ kɔn IO mɔc ɛŋɛ kɛ thɔm. And that's why la ruacɛ kɛ nyin IO. Ko buɔt kɛ duun nuɔrä kɛ buɔt kɛ wä lät kɛ nuɔrä cual kɛ jɛ IO duun nuɔrä jɛ nakɛ ni nuɔrä. And that's why la ba raar bä bɛ ruac thi̱n. Yɛn ji̱ IO Gatwec Lam Puɔc, Gatwec Puɔc, sorry. Gatwec Puɔc inan. Gatwec Puɔc inan tekɛ mi tekɛ Nairobi. Ta̱a̱dɛ kä Nairobi gurä ni yɛn ji̱ IO diaal gua̱th ni kun diaal tiathin IO nani support lɔrä IO in deeply mi mɔ really supporter IO, IO nani mɔ ram mi tedi go̱o̱rä ni kɛ. Cɛ kɛ gɔ̱a̱r piny kɛn diaal ɛ kɛn kual mucɛ yio̱w ɛ kumɛ kɛn kuɛl ɛ cam. Ɛ kɛn kual mucɛ yio̱w ɛ kumɛ kä juɔ̱rkɛ jɛ hotel kä juɔ̱rkɛ jɛ duel. Gatwec Puɔc cɛ easy person. It's not a person mi bä ma ruacɛ thi̱n ɛ bia guic cɛ rɛ mi easy ŋä mëë ruac kä raan. Mark my word, tiɛɛr jɛ run bɛ bä raan lap gua̱dɛ. Gatwec Puɔc cɛ tekɛ Nairobi raan cɛ wa IO cäŋ cɛ warɛga gɔ̱r ɛ kac. Cäŋ cɛ gɔl ɛn guic ɛ wee kac dɔɔr ɛ kac. Thilɛ kac dɔɔr mi ci kac dɔɔr Nairobi. Thilɛ ka̱a̱c dɔɔr kä ji̱ raan amni. Mä ji̱ ka̱a̱c dɔɔr Nairobi a jɛ dee kap kä ji̱ raan amni. Siasin dit ka̱a̱c dɔɔr dit te kä Nairobi ciɛ Malɔŋ kɛ jɛn wur yɔ dit te thi̱n wänɔ. Lakin ram mɔ raan amni mi ka̱a̱c dɔɔr di bi kap kɛn ji̱ national security nɛ kɛ Nairobi mi nan. Thilɛ raan security mi la ka̱a̱c dɔɔr kɛ country duŋ ram mi nan kulɛ friend kɛ country de cɛ la tuɔɔkɛ. Gatwec Lam Puɔ̱i mi yɛ wä Addis kɛ cɛ wä ni ɣɛr rɔ tɔk wä diɛn mɛ ŋa̱c kɛ ca bi kap thi̱n ni wä dɔŋ a thuɔ. But ka yɛ raar kä Nairobi kä tɛn ciëndɛ tɔ̱ yɛ Gatwec Puɔ̱c kärɛ ka yɛ raar. Cɛ liŋ ɛn ɣöö nɛnɛ kuay lɛ liŋ ka detail ka nɛ jɛ. Lakin latdä jɛ bɛ lar ŋän dɛŋ ɛma ya riɛt dä ŋän dɛŋ. Cɛ liŋ kä ram mi kui̱ kac. Mëë kua lar ɛ wurɛ dan liɛŋɛ jɛ nɛ bä lar ɛ panyɛ. Liɛŋɛ jɛ kä ram mi kui̱ kac yɛn jɛ a iwul liɛŋɛ jɛ kä go̱rɛ jɛ. Luaŋä kɛ go̱rɛ kä go̱rɛ jɛ bia jiɛn ɛ jɛ lar ɛ tɛnɛ kɛ cio̱w. Ca wen nɛnɛ tɛkɛ wur Gatluny Jɔw. Gatluny Jɔw ɛ wur Pangak. Bɛ la lat ni ciaŋ mi tɛkɛ mi bumä latdä. Mi tɛkɛ mi bumä latdä mi kua̱r pɛr bɛ lat ni ciaŋ cia̱dä mɛ bɛ kula wɛ lɔcdun. Gatluny Jɔw ɛ wur Pangak. Cɔal jɛ Gatluny Jɔw. Ɛ Gatluny Jɔw, Luny Jɔw. Ram mi la Luny Jɔw, Gatluny Jɔw. Gatluny Jɔw puɔ̱nydɛ. A jɛn bärɔk ni ɛn a wathinɛ Ka̱a̱c Kuɔl Gatluak, a jɛn bärɔk ni ɛn a wathinɛ. Ka̱a̱c Kuɔl, Kuɔl Ka̱a̱c Kuɔl, sorry, wut cɔal Gatluny Jɔw, Ka̱a̱c Kuɔl, malec. Gatluny Jɔw puɔ̱nydɛ kɛ Ga̱a̱c Kuɔl, sorry. Gatluny Jɔw puɔ̱nydɛ ɛ wut Pangak. Jɛ la wɛɛkɛ mi ci tɛ̈t, mi ci kɛ, mi ci tɛ̈t, mi ya bɔy ni kɛn kueŋ yiër. Kɛ wä bɛ luuthɛ kɛn a kɛ ɣɔn a ba. Bɛ luuthɛ kɛ ɣɔn a ba. Bɛ ca bakɛ ni ti kɔn nyin tɛ̈t ti kɔn te rɛy di̱t nyin kɔn rɛy di̱t ya kä bɛ kä wä luny, bɛ kä wä luny, bɛ kä luny rɛy di̱t kɔn rɛy nyin di̱t kiɛn bɛ kä bɛ luny, bɛ kä luny, bɛ kä luny. Bɛ kueŋ riaydɛ ni bakɛ ni mi̱rä. Gatluny Jɔw ni bakɛ ni mi̱rä. Bɛ kä luny rɛy kɛ bɛ kä kueŋ wänɛ mɛ kä jälɛ kɛ munɛ kɛ kä jälɛ gat mi la kɔl munɛ gat mi pɛl pɛl lɔŋ gat mi ca yieth kɛ mut. La nyieny ɛ tɛ̈t duɔ̱ɔ̱c ɛ tɛ̈t kä yieth ɛ tɛ̈t kɛ munɛ. Luɔth yɛ tɛ̈t. Bɛ jiɛn kɛ ruŋ waŋ bɛ kulɛ wä thuk tɛ̈t kä tɛ̈t lɛc rɛy kiɛn ni no̱o̱ŋ bɛ rɛc kɛ naŋ. Kuɛ kɛ lo̱k ko̱ tɛ̈t rɛy tɛ̈t kɔn ya ko̱th jɛn thilɛ buɔyɛ. Jɛn thilɛ buɔyɛ. Rɛy tɛ̈t bɛ kulɛ naŋ kuɛ kɛ lo̱k nyɔk ko̱ tɛ̈t. Bɛ wä nyuur kä thuk. Kä tɛ dhɔl a kual rɔ ruŋ waŋ dhɔl nyin ti la wä la wa buɔyɛ ni gulɛ kɛn ba nɛn la bɛ wä jɛn ci kualɛ buɔyɛ ni naŋ rɛy kä buɔyɛ ni. So ci tɛ̈t ben ca bɛ jiök Gatluny Jɔw. Tɛ̈t ŋa̱c kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä ca wä yɛn ti tɛ̈t. Ko raan mi ŋäc ni thok la tɛt ti la guɛl ti la guɛl thi̱n kä tɔt kä ji̱. Ca wee di ti yɛn di tɛ̈t. Ca jiök Gatluny Jɔw ca wee yɛn di tɛ̈t. Ca jiök dhol mi te rɛy tɛ̈t rɔ nɔmɔ mi kui̱ kac. Dhol mi te rɛy tɛ̈t rɔ nɔmɔ mi kui̱ kac. Yakɛ jiök ɛ. Yakɛ cɛ ca jiök tɛ cɛ lar nɛnɛ tɛ kɛ wur. Mi nani naŋ rɛc kɔ wä run ma la kuar rɛc kɔ ni ciaŋ kuar buɔyɛ ni kɔ ni ciaŋ rɛc yiër kuar rɛc kɔ mɛ wä. Cɛ wee wur mɛ wä. Tɛkɛ dul mi go̱o̱ŋ ba kuɛ lar kɛ thok tɛ dul mi go̱o̱ŋ go̱o̱ŋ. Tɛ dul mi go̱o̱ŋ go̱o̱ŋ ɛnɛ kumɛ nani tɛ wala tɛkɛ dulä. Tɛ dul mi go̱o̱ŋ go̱o̱ŋ ɛnɛ mɛ ciɛ dul Gatluny Jɔw. Kä riecdɛ bä riec mi go̱o̱ŋ mi te mi go̱o̱ŋ ɛnɛ lap riec mi te mi go̱o̱ŋ go̱o̱ŋ ba ku lɛl kɛn kɛ thok tɛ̈t. Ŋä kua wä kɛ thok tɛ̈t. Ba lɛl ɛ kɛn dhul cɛ la tɛkɛ ram mi tekɛ dul mi go̱o̱ŋ go̱o̱ŋ mi yiëë dul Gatluny Jɔw. Kɛ riec mi go̱o̱ŋ go̱o̱ŋ mi yiëë riec Gatluny Jɔw. Cɛ kulɛ jiɔ tɛ̈t kualɛ wä ŋä nɛn inan in ci rɛc kuɔn kual. Muɔyɛ ŋä kɛ tham, muɔyɛ ŋä kɛ tham. Ci tɛ̈t wee ɣec cɛ ji̱n Gatluny Jɔw. Ɛnɛ ɣöö dhol te rɛy tɛ̈t kui̱ yɛ kac. Ɛnɛ ɣöö dhol in te rɛy tɛ̈t kui̱ yɛ kac. But cɛ la ram inan in naŋ rɛc wä run. Ca dɛ kɛ ji̱ lakin dhol kui̱ yɛ kac a puc. Tɛ̈t kuɛlɛ wee ŋän bɛ munä kɛ ka̱n la bɔ yieth kɛ tɛ̈t kuɛlɛ wee ŋän tɛ̈t wee ciɛ ji̱n Gatluny Jɔw ni ɣöö dhol in te rɛy tɛ̈t kui̱ yɛ kac. So ŋä kua wä kä news. Ram bi lɛr jɛ ŋä ram mi kui̱ kac. Ram lɛr jɛ ŋä ɣöö mi ci tuɔɔk kä Nairobi. Ram mi kui̱ kac. Cɛ lar ŋän ɛn ɛ wä yɛt. Tɛkɛ gua̱a̱ mi a cual thi̱n. Kä ca wä pat. Kuɛ jɛ ka̱a̱c ni jɛ lakin cɛ gɔaa ɣöö ciɛ lar bɛ mar kä news ba lɛ go̱r. Ka̱a̱c liŋ gɔaa, lakin bɛ go̱r walɛ bɛ nyɔk kɛ mar kä news but bɛ na jiök ŋä luak kɛ go̱rɛ. Cɛ gɔaa cɛ nɛn. Ɛ jɛn ɔnɔ jɛn puɔ̱nynɛ cɛ wee di. Cɛ lar wi̱i̱ yɛt in dho̱l ɛmɔ cɛ wee wi̱i̱ yɛt tɛ guam cɛ wee thi̱n kä Nairobi. Kä ca wä pat. Ka kɔ ŋa̱t ram pat jɛ wä Nuäär. Kɛnɛ wä Juɔr. Kɛnɛ wä parɛ ŋa, parɛ Kinyɛ ni ka̱y ni ŋa̱c. Ba ta̱a̱ confirmation kɔ wi̱i̱ yɛt ca pat. Walɛ mɛ. Wi̱i̱ yɛt ca pat. Ɛ run waŋ kɛ thiaŋ kɛ ca pat ɛ wi̱i̱ yɛt tɛ guay a pat thi̱n. Kä ma pat kɛ jɛ mɔ. Ŋuɔ̱t yɛn jay wä go̱rɛ jɛ bia nyuɔ̱th bia la nɛy. Ɛŋu pat kɛ jɛ kä ram pat jɛ mɔ ɛŋu mi gakɛ ni jɛ. But relationship duŋ wurɛ mi cɔal i̱ wi̱i̱ yɛt. Kɛnɛ Gatwec Puɔc wunä luee jɛ wi̱i̱ yɛt. Wunä luee jɛ wi̱i̱ yɛt yɛn ji̱ IO. Wi̱i̱ yɛt luee jɛ kɛ relationship nɛnɛ jɛ wänä kä jɛ wi̱i̱ yɛt. Ram mi ŋäc thok Nuɔ̱ɔ̱rä jɛ wɛ luɔc jɛ wi̱i̱ yɛt. Wi̱i̱ yɛt luee jɛ kɛ relationship dɛ kɛnɛ Gatwec Puɔc ɛmɔ. Amanä yɛn ji̱ IO ti kɔn tia̱a̱ kä Nairobi wun tiɛɛr ɛ lɛp wun kä tiɛɛr wun kä Gatwec Puɔc. Ɛn ram mi ŋäc yim jäl kiɛl ɛ Gatwec Puɔc ti rɔɔdu kɛ jɛ duali kɛ jɛ ŋäcni jɛ ram mi dee bä go̱r information ni ciëndu. Warning ɛmɛ wɛɛkä yɛn jay wä larɛ jɛ ɛn wi̱i̱ yɛt ɛ jɛ ti rɔɔd ɛ Gatwec jɛ maar kɛ lɔ̱ŋ kɛn ɛ Gatwec Puɔc ŋääth ɛ Gatwec Puɔc cɔɔl ɛ Gatwec Puɔc raan intelligent dualɛ kɛ Gatwec Puɔc. Yes, ba ki larɛ jɛ wi̱i̱ yɛt ɛn wä Gatwec Puɔc. Ɛ jɛn thakin nan ba yiëëth ni ji̱ kä jɛn dɔ̱ma in ba bäär ji̱. Larɛ jɛ jɛ wi̱i̱ yɛt. Ɛn ɣöö Gatwec Lam Puɔc ɛmɔ, Gatwec Puɔc ɛmɔ, sorry, Gatwec Puɔc ɛmɔ. Cɛ Gatwec Lam Puɔc palɛ ŋäkä Gatwec Puɔc ɛmɔ. Gatwec Puɔc Mar cuarɛ, I think ŋänɛ Gatwec Puɔc Mar bia gɔ̱a̱r ŋänɛ walɛ yɛn nɛy ti kɔla ŋäc yɛn kɛ Gatwec da̱rɛ kula kuakɛ mix kɛnɛ gua̱ndi̱t. Gua̱ndi̱t ɛ gua̱n puɔl ca wä cɔl Gatwec, Gatwec mi angel, Gatwec mi cietan ca wä mar kɛl cɛ jiɛ ɛlɔ̱ŋ. Ciötdiɛn la wɛ nuɛ̈ɛ̈n kä ŋɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö Gatwec in cietan kɛnɛ Gatwec angel, Gatwec angel ga gua̱ndi̱t nan te luaak, Gatwec cietan ɛmɛ jɛn mɛ näk Nuɔ̱ɔ̱rä mɛ. So Gatwec in cietan, Gatwec Puɔc in cietan. Tiɛɛrɛ yɛr yin jay ɣöö ɛn wi̱i̱ yɛtdun bɛ lɛr kä duɔ̱ɔ̱r. La̱rä jɛ wi̱i̱ yɛt thakindu mani cieŋ ba inä ɣöö thakindu bi inä ɛ maar yɛn ɛ Gatwec Puɔc. La̱rä jɛ wi̱i̱ yɛt. Ɛ ɣöö thakindu mi bi inä kɛ dɔ̱ma in bi bär ɛ Gatwec Puɔc. Cɛ la̱rä walɛ mɛ bia lo̱. Cia bi nhɔk yɛn jay ɣöö bia lɛl ɛ cätdäk ni thilɛ mi go̱o̱rä kä yɛ kä thimɛ lo̱o̱ kä wi̱i̱ yɛt, wi̱i̱ yɛt thikɛ kɔmɛ kä lɛ kɔn jɛ thimɛ lo̱o̱ kä jɛ nhɔk jɛ wur mi gɔaa kä thimɛ lo̱o̱ kä jɛ thikɛ communication kɔn jɛ bɛ bi jɛ ta̱a̱ communication. Kä thiee communication ni kɛ kua̱r a i̱ ɣöö thi̱n in wan ta̱a̱ communication kɛ bi mɛr kɛ jɛ. Raan ni mi ta̱a̱ communication mi da̱a̱n mi te gua̱n di̱t tɛ raar ta̱a̱ ni ta̱a̱ communication mi te gua̱n di̱t tɛ raar te ni muaŋ kɛ te pɛn mi te ni muaŋ kɛ bä. Ti te ni te thi̱n ti ŋa̱c cɛ lakin ca jɛ lat ɛŋɛn muaŋ kɛ ŋa lakin yɛn ji̱ a i̱ ɣöö ti kɔn ti yɛn a pɛl yɛn ti tia̱a̱ connection kɛ wi̱i̱ yɛt wun a luee wi̱i̱ yɛt. My message ɛmɛ very clear. Ɛ broken news ti very clear kɛ wä luee wi̱i̱ yɛt. Mɛ cɛ ithap dɛ muɔl kä Gatwec nin kɛ bikɛ tenɛ. Ɛ run bia luny jɔk kä mɛ yɛ larɛ. Lakin raan ma raandun kä yɛn majority kä ba lɛr kä duɔrɛ idun jiɛk ɛ nuɔrä. Ram mi jɔr mi tɛɛr inuɔn in wal ca la ram mi jal kɛ ram mi jɔr mi tɛɛr inuɔr ca la nhɔk kɛ nuɔrä ba lɛr kä duɔr. Ɛ kɛl mi cuŋ ɛ kɛɛl kɛ wi̱i̱ yɛt kä cuŋ ɛ kɛɛl kɛ jɛ wi̱i̱ yɛt duŋ radiɛn cɛ dee la ni nyin kä. Lakin cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn cɛ ti kɔn ŋa̱c kɛ wɛ ɛ wuri cɔal lɛ Gatwec kɛ nyin wä ri kɔn ci a nyuɔn ɛ Gatwec cɛ kɛ ŋäc. Kä cia nuɔrä ram mi nuɔr mi yɛ jiɛ cɛ ciandɛ cɛ yɛ ŋäc. Cam jiɛ nuɔrä kɛnɛ cam jiɛ jiäŋä kɛ cam jiɛ kutäk ɛ dee cam jiɛ nuɔr la go̱n ɛ nath. But cam jiɛ Equatoria la mi̱th ni jɛn. Cam jiɛ murani Equatoria la mi̱th ni jɛn. Cam jiɛ jiäŋä la mi̱th ni jɛn. But cam jiɛ nuɔr la näk ni na. Ŋɔnɔ ka ŋa̱c yɛ wi̱i̱ yɛt muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛ tham. Nɔnɔ ca ŋäc yɛ wi̱i̱ yɛt kä ca ŋäc yɛ jiöri ɣɔ̱kiɛn ɣöö cam jiɛ nuɔrä näk ni na. Nɔnɔ rim nath. Cam jiɛ nuɔrä la nɔnɔ näk nath ciɛ mi ca nɛn kä Lol Gatkuɔth. Ciɛ mi ca nɛn kä Nyanath Yɔ̱ŋ. Ciɛ mi cia nɛn kä wur in cɔal ɛ Gat ɛmɛ, ɛ Riɛk Ga̱a̱c Kok. Ciɛ mi cia nɛn kä ji̱ Pa̱a̱n Gak, kä Pa̱a̱n Gak. Ciɛ mi cia nɛn rɛy Ga̱a̱c Jaak. Nak kɛn ni naath ɛ kɛn ko̱ ba rim na cam ciɛ mi nanɛ kä ŋuɛn mony tuëël mi waŋ ɛ wur in cɔal ɛ Gat ɛmɛ luaak mi waŋ ɛ Gat luaak mɛ jiö luaak bä. Mi waŋ kɛ ba waŋ ni kɛ cäŋ däär. So cam jiɛ nuɔɔr la näk ni na bɛ rim na kulɛ cam. Ba kulɛ nhɔk ja̱ŋ ko̱ näk na. But cam jiɛ Equatoria la mi̱th ni jɛn. Larɛ jɛ wi̱i̱ yɛt ɣöö cam jiɛ kɔ kɛnɛ cam jiɛ kun kɛ go̱o̱l. Larɛ jɛ wi̱i̱ yɛt ɛn ɣöö cam jiɛ kɔ kɔn nuɔrä kɛnɛ cam jiɛ kun Equatoria kɛ go̱o̱l. Nɛnɛ message mɛ jɛ wä kɛ jɛ wi̱i̱ yɛt. Ɛ kɛl kä ti kɔn in bɛŋ raar. Mɔlɛ rɔɔdɛ kä Jubɛ mɔ. Ŋän ka information ni kɛ jɛ yes. Ɛ Kiir bɛ nɛy ti ŋuan bɛ kɛ yɛn. Kä ba nɛy ti ŋuan ba go̱r ba kɛ yɛn rɛ Jubɛ. Kä nɛy ti ŋuan bä ba kueŋ luaar rɛ Jubɛ. Kɛ cɛ jiök mi dan ben ɛ jɔw kä Bar Kadhal ɛn Kiir. Tɛkɛ plan in ŋuan ti a lär rɔ̱ yɛn piny nä. Tɛ nɛy ti ŋuan ti bɛ yuɛn. Ca nyam yɔal lä nyam ca ku juɔc ci thuɔ̱k. Ɛn ta̱a̱ pany ɛn ɣöö bɛ gaar a wi̱l bɛ kɛ yɛn ɛ naath. Bɛ gaar a wi̱l bɛ kɛ yɛn naath run bia iliŋ. Bɛ gaar ɛn nɔnɔ duun yɛn ja̱a̱ŋ kärɔ̱diɛn jɛn cä la wath thi̱n lɔ̱ŋ gaar a wi̱l kɛ target ɛlɔ̱ŋ kä kɛn gaar ɛ Warap. Ɛn te di pany cɛ wä pɛn ɛmɛ ikɛ lɛ kä ɣöö ɛ gaar ɛ Warap kɛn ɛ gaar a wi̱l kä cä go̱o̱r kɛ bä wä thi̱n. Kɛ ɣöö ni cä go̱o̱r bä wä thi̱n nyɛ kuäŋ ni an ɛ jɛ riɛ gua̱a̱m bɛ thi̱n. So mɛ tɛkɛ nuɔ̱ɔ̱r mɛ ba mat thi̱n bɛ la cam jɛ nuɔ̱ɔ̱r mɛ ci rɔ mar ka̱m a wi̱l ni kɛn ɛ ka̱m mɛ gaar ɛ Bar Gadhɛl. But mi ŋa̱c yɛ ŋän ɛ gɔaa ɛ ɣöö riɛk ɛmɔ lɛ rɔɔdɛ rɛy amarado nikɛ mɔ ɛ riɛk ganɛ Bar Gadhɛl kɛnɛ gaar a wi̱l. Ɛ ruun bia kɛ liŋ ɛ news kɛ kä bia kɛ jiɛn news kɛ. Ɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ ti kɔn in bia jiɛn ruun kä ma nuɔ̱ɔ̱r yɛn ni kɛ bä kä banɛ ku jiɛn ruun kɛ run waŋ ruun. Diɛɛwä jɛ ɛ kam ganɛ Bar Gadhɛl kɛnɛ kam ganɛ a wi̱l ɛ jɛ ɛn ɔ tekɛ movement mi di̱i̱t ɔ rɛy Jubɛ. Kɛ ɣöö Jubɛ duay mac ca luɔtdɛ ŋäc. Ɛn ɣöö bikɛ yiëë bäkɛ ca jiäkni walɛ tɛɛ gar te bä go̱o̱r walɛ ba lar ŋäk kɛn ɣöö move di̱i̱t ɛmɔ lɛ rɔɔdɛ Jubɛ mɔ ɣöö lueŋ ɣöö kɛ ɣöö cä bɛ lät te di pany cä duɔth kɛ some minute. Ɛ jɛ ɛnɔnɔ. Mi kɛn ɛ kɛɛl kä news ti kɔn ti bee kɛ ŋä raar ɛlɔ̱ŋ. La gua̱inɛ kä detail kä duɔ̱ɔ̱r ɛn wunɛ nɛ ŋumɛ lɔ la gua̱i kɔn thi̱n. La gua̱i kɔn kä nyin kɔn ti kɔn lɛr kɔn kɛ. Yes. But cä lun wunɛ nɛ a news cakɛ dee lar kɛn diaal. So cä lun wunɔ. It's a different totally. Ɛn ɣöö kɔn ɛ thi̱n kɔn waya mi kuakɔ move. Kä te nɛy thi̱n ɛ mä te thi̱n. Takɛ news nyin ŋuan ti dee lat. But bä thi gua̱a̱. The last news bikɛ la gua̱th da̱ŋ rɛw. Kä gua̱th da̱ŋ rɛw kɛ warning ni kɛn da̱ŋ rɛw. Kɛ warning ni kɛn da̱ŋ rɛw. Gua̱th da̱ŋ rɛw kɛ warning ni ti bä ka̱m nɛy ti kɔn te guäth ɛmɔ. Warning kɛl wee kä ji̱ Egypt. Ji̱ Egypt muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham mi tiaŋ wunɛ ji̱ Egypt. Tɛkɛ raar mi a ka̱m raakɛ piny. Mɛ ca gɔr kä ca thany Abdel Fattah Sisi. Warning ɛmɔ dɔ̱ŋ karɛ jɛn jɛ kɛ cia ji̱ ɛn ji̱ Egypt guɛy jɛ gɔaa warning ɛmɔ. But bi ram mi kuɛn jɛ bɛ kulɛ bi cɛ bi kuɛn jɛ kɛɛliw lakin jɛ nɔn cɛ thany mɛ ji̱ ram mi ŋi̱c thuk jɛ lap ni. Bi jiɛ piny ca thany ɛn ɛn Abdel Fattah Sisi. Rais Majlis al Wazara al Masriya wa Sahafi Rasmi li Wazara Dakhiliya. Bɛ kä Wazara Dakhiliya kɛnɛ Mukhabarat al Amma al Masriya. Liŋa kɛ thok jɛ lap ni mi gɔaa. Bɛ kä Riyasa Majlis al Wazara al Masriya, ɛ ruacɛ mɛ, kä bɛ kä Mukhabarat al Amma al Masriya. Ruacɛ mɛ bɛ raar thi̱n. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ji̱ Egypt. Ɛn ɣöö cɛ ka̱m raar ɛn ɣöö nɛ naath ba kä yɛn ciënä. Kä cɛ lar nɛ yɛn mi thiɛɛrä ti kɔn in tia̱a̱ kɛɛl kɛ ni ti tia̱a̱ kɛɛl kɛ ni ti ajanib ni ciënä kun kä lo̱o̱ ɣöö nɛ bia kä report kä ajanib ni thikɛ warɛgani ŋuɛɛ. Ɛn mi wa̱a̱ ajnɛbi ni wä jiɛ ciëndu kä kiri kä report ajnɛbi ni tɔ tekɛ ciëndu kä thikɛ warɛgani bä ciëndu bɛ naŋ. Ba amaru ba thadaru kumɛ. Bä cieŋ in juri ba thadaru kumɛ. Cɛ kä jiɔnɔ. La bi wä ba na gor ciënä. Ɛn täädi kä Masir yɛn ji̱ Masir ba na gor ciënä. Mɔ lɛ isabdun. Kä ji̱ ram mi go̱o̱r wä Masir bä ku rɔɔdu moc kɛ duɔ̱ɔ̱r ku lɔ ji̱ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛnɔnɔ ɛ warning mi lat ji̱ Masir ca bi wä thi̱n kɛɛliw. Kɛ wun nɛ is a very hard message. Kä wä yɛn kɔn tiakä Masir tiɛɛrɛ rɔɔdun garar bɛ ni nhial garar cɛ bi piny. Cɛ garar mi lat kɛ ni jɛ ca wee ca liŋ kɛ ca wee kä jälä kɛn garar ca ku lan nhial ɛ kumɛ. Ɛn ɣöö ba na ba gor ciënä cia gor yɛ yɛn mi thiɛɛrä kä rɔɔdiɛn. Ɛ garar mi ca lɛl mi a gɔr kɛ piny ca lɛ wä jiɛ ram mi ciɛ jɛ kä ŋämɔ. Bä ruac thi̱n run kä bɛ explain gɔaa kä bɛ kuɛn kɛ duɔ̱ɔ̱m gɔaa koc cä thi time. Run bɛ kuɛn kɛ duɔ̱ɔ̱m gɔaa kä bɛ la̱t yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱m gɔaa run kä bɛ kuɛn ɛn message. Ɛ bia liŋ. Ɛ kɛl ɛnɔnɔ mi guic jɛ yɛ go̱r kuɛndɛ wer kä page duŋdɛn tɔ̱ dup bɛ nyɔk kɛ lelä walɛ bɛ nyɔk kɛ recycle biɛ wä nyɔk guic thi̱n walɛ. Rɛwdɛ mi jɛ diɛn ɛ duŋ US gaarɛ US gaat tiɛɛr gaat US kɔn te raar. Mänä gaarɛ US kɔn te rɛc. Gaarɛ US kɔn te raar. Amanɛ garɛ US ti kɔn ti rɛy muɔyɛ ŋä kɛ thɔm, muɔyɛ ŋä kɛ thɔm. Garɛ United States of America. Ti kɔn te rol bucna. Ti kɔn te kɛ Kenya. Ti kɔn te kɛ South Sudan. Ti kɔn te kɛ Sudan. Ti kɔn te kɛ Nika. Mɛ ca yi̱ raan Mɛrkɛ mɛ kɛ ti rɛy Mɛrkɛ mɛ. Mathi jɛ mɛ käpɛ gɔaa naŋɛ kɛ ji̱ kɛɛl. Jɛ cɛ kɛ mathi jɛ mɛ, mathi jɛ mɛ käpɛ kɛ gɔaa naŋɛ kɛ ji̱ kɛɛl. Share jɛ video mɛ ti rɛy US mathi jɛ mɛ. A jɛ wänɛ lɔcdu. A jɛ cɛrɛ kɛ ruac gal wa mɛ ŋuɛl a bi dee pɛn lɔcdä. Kuɛl a kuɛn mɛ ni cäŋ kuny. Ruac mɛ lat ɛ Mɛrkɛ mɛ. Ca lar di la. Ca lar mɛ ti kɛ child support. Mɛ ti kɛ child support. Kɔ mëë dan child support kä Mɛrkɛ mɛ. Ɛn ɣöö ba passport du a ba naŋ kä ji̱ kä Mɛrkɛ mɛ, ba passport du ba woc kä ji̱ Mɛrkɛ mɛ, ci dee mɛr jal, ci dee mɛr kɔt kä matar, ba gɔr ba ji̱ restricted, ci dee mɛr kɔt kä matar. Mɛ ci passport, mɛ ci payment du mɛ cɛ 5,000 US dollar. Cɛ kɛ kä ci kɛ luäŋ. 5,000 US dollar mɛ ca go̱r kä ji̱ ci kot kä matar. Thi ji̱ passport in muɔt wi̱i̱ dier yi̱th rɛy Mɛrkɛ mɛ. A di la ni homeless, but ca idä mɛr, ca idä mɛr go̱r. Muay go̱r ba kui̱ŋni luaak bikɛ piny yio̱w ti luaak. Lakin mɛ ŋut kɛ lap wä kɛ 400, di kɛ 4,999. Ci duɔth ni 1 cent. Diri jal ŋotdɛ. Mɛ kɛ 1 cent ɛmɔ mɛ kanɛ pɛn thi̱n. Diri kɔra di jiɛn kä Mɛrkɛ mɛ diri wä. Ŋotdɛ 1 cent. Ɛ lap rubɛ kɛl tɔ nan kanɛ pɛn thi̱n, rubɛ min dol nan kanɛ pɛn thi̱n, wä bɛ kulɛ la 5,000. Diri ka̱y raar diri wä ca idɛ Mɛrka. Di ilɛ wä ca go̱rɛ wul luny jɔw, di ilɛ bä ca go̱rɛ wul luny jɔw. Ɛ garaar Mɛrkɛ mɛ mëë wal te na thi̱n ɛ wal ni mëë tuɔk kɛ Mɛrkɛ mɛ. Ni mëë tuɔk kɛ jɛn child support. 5,000 ɛn jɛn maximum. Kä ɣöö mi ciɛ cop kalas ci thi passport kä Mɛrkɛ mɛ. Thilɛ gua̱a̱r diri wä thi̱n. Ca täri pany ci Trump ɛ bɛ nyɔk ɛ riet. Ci Trump cɛ nyɔk kɛ rier cɛ wee tetdɛ duɔ̱ɔ̱r. Muɔyɛ ŋä kɛ thäm, muɔyɛ ŋä kɛ thäm. Ci dämaarä Trump cɛ wee tet kɛ child support. Cɛ wee tet ɛ maktab child support dä. Bɛ dhɛ lotdɛ yɔth ni piny mi dee la 4,000. Kɛ dee la 4,500. Ci Trump ɛ yuɔth piny to 2,500 ɛ ciɛk. Ci Trump ɛ yuɔth piny to 2,500 ɛ ciɛk. Ci gua̱ndi̱t cɛ lec kɛ diaal ŋi̱i̱c cɛ yɛr a kuɔɔt mɛ ci ri̱ŋ nɛn kɛ yɛr inɛn bɛ rɔ kulɛ nɛn kuɔɔt ŋɛɛw. Ci Trump ŋɛɛny cɛ wee tuk cɛ lar nɛnɛ child support puɔ̱nydɛ. 2,500 kä rɔɔdiɛn mi wi̱i̱ kɛ wä ga̱ go̱rkɛ kä ji̱ kumɛ ci thi passport. Kä mi i̱ ŋa̱a̱r raar ba ka̱m ni ji̱ wä nööŋɛ ji̱ ba i̱ bɛ kueŋ luaak kɛ jɛn 2,500 kä rɔɔdiɛn ca rep. Mi wa ji̱ wä ka̱m ni kä Ethiopia kɛ wa ji̱ wä ka̱m ni kä Kenya. Ma tɛkɛ 2,000 bi go̱o̱rɛ ji̱ go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p mi yur kɛ piny nɛ te di pany 2,500. Ma tɛkɛ ma ŋot kɛ go̱o̱rɛ kɛ ji̱ go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p mi yur kɛ piny. Kä mi yɛn jɛ nɔ gar maar bi ɛ bɛ riɛ luaak. Kɛn te di pany bɛ na kuɔ luaak kɛ kɛn 2,500. Mi go̱o̱r kɛ 2,500 kä ji̱. Ɛ child support. Rial rɔɔdu kä mi ci rɔ go̱o̱r lar kä rial rɔɔdu kä ji̱ ram bi wä luaak. 2,500 mi go̱o̱rä kɛ kä ji̱ ɛ child support rial rɔɔdu kä. Ɛn ɣöö bikɛ wä la̱r ilua thɔŋ mi bikɛ wä la̱r kä jiɛl. Ai ka riɛk ni maniɛn kɔn ji̱ child support. Ai kɔ cɛ rɔ mathin. Ai ka riɛk ni maniɛn kɔn ji̱ child support. Cɛ wee dhup kɛ kɔ. Ko ta̱a̱ na rediɛn ji̱ child support la. Cɛ rɔ bu ta̱a̱ rathin. Ta̱a̱ rediɛn ji̱ child support lar kɛ tɔ cɛ te rathin. Ɛ gomɛ ai te gaat kä Mɛrkɛ mɛ. Ti rɛ child support. You're not out of it. Mi ya yi wur mi te gaat kä Mɛrkɛ mɛ. Te ciök kɛ rɛy, te ciök kɛ raar. Mi ya yi wur mi te gaat kä Mɛrkɛ mɛ dabi ɛ ŋot di dabi ɛ ti kɛ gaat. Te ciök kɛ raar, te ciök kɛ rɛy. Mi ka̱n ɛ ka̱m ji̱. Bi wiee yɛrɛ kɛ wiee gat mi dan ni ci thɔl kulɛ nin. Cɛ kulɛ wee ayɔw, ayɔw, ayɔw. Ca jiök ŋu. Cɛ wee thɔl. Cɛ wee ayɔw, ayɔw, ayɔw. Ca jiök ŋu. Cɛ wee thɔl. Ya jiök yɛ i̱ kac. Ɛ wee kärɛ ni kac ni ɣöö bɛ kulɛ kac. Kärɛ ni kac bɛ lakin ɛ ɣöö bɛ kulɛ kac. Ala bo mɛ ŋot i̱ dee pɛn thi̱n i̱ child support i̱ ciötdu kɛ rap la wä ki ayɔw, ayɔw ka dee pɛn thi̱n i̱ wä bä wä lɛ pɛn thi̱n bä. A jɛ nɔnɔ nya cɔa ta̱a̱n a thi̱n cal thɔ buɔt kä ŋuɔ̱t bä wä thi̱n bä. Mɛ a ŋuɔ̱t tekä ŋuɔ̱t jalɛ ŋuɔ̱t cal thɔ buɔt ca yɛ gɔl. Ca yɛ gɔl cal thɔ buɔt jɛ lar kɛ ni yɛ kä kɛ America mɛ thik wa wä na thi̱n muɔyɛ kɛ thɔm muɔyɛ kɛ thɔm. Ɛ ya itɛ ciɛk ŋuɔ̱t igo̱ri män kä bä maar kɛ män kä ŋän ɛ dual duɔth kɛ duɔth kä mi ci kɛ wä duth kɛ bul nɛ ŋuɔ̱t duth bul kɛ kɛ kɛɛl nɛ nɛ. You still in it, my brother. Mɛ ti kä America mɛ kä ŋot di ji̱n cuk rɔɔdu wi̱i̱ bɔlɛ kä muc rɔ kɛr fi tɛ yiɛn rɔɔdu kä kueŋ i̱ bieyna kä ji̱n aŋä gat pɛl pɛl mɛ yiɛ dɛn tɔaŋ. Ti dɛ thin, my brother, you not out of it. Cɛ kuɔ kä 2500 banɛ kɔ guiy nɛ ta̱a̱dɛ kɔn gat America mɛ. Banɛ pa̱a̱rɛ jɛ. Banɛ guiy nɛ ta̱a̱dɛ kɔn gat America mɛ banɛ pa̱a̱rɛ jɛ. Kɛ ɣöö mɛ ya i̱ ŋot a ti duëël aal. Cɛ rɔɔdɛ gɔl ɛn cal thäpuɔt cɛ wak. Bi ŋuan ɛ ɣöö biɛ rɛɛr Alaska. Mɛ wi̱i̱ la guiy ci i̱ miɛt biɛ rɛɛr Alaska bi rɔ lɛ wä moc kɛ 6 month kä Alaska kɛ 1 year. Bi wä dep kɛ rɛc kä tɔt bi wä luny jɔw bi thaandɛ kulɛ ben nyɔk kɛ cuɔl. Kɛ ɣöö mi ŋut ti duëël ti kɛ cal thäpuɔt. The funny thing kä cal thäpuɔt bɛ lar yɛ tekɛ mä funny mi aŋä yɛ naath. Kä child support. Tëëkɛ mä funny mɛ aŋä ina kä child support. Let me say this fun. Luaŋä, luaŋä mɔnyɛ kɛ thɔm, luaŋä kɛ dolɛ. Tëëkɛ mä funny kä child support. Mä ca ŋäc tha̱a̱ŋ nath. Mä ŋäc kɔn ji̱ child support inɛ pɛn thi̱n kä inɛ bɛ raak kä la wunɛ kɛ ŋunɛ kɛ wä thi̱n ba. Te nɛ rɔk rɔk thi̱n. Tëëkɛ mä la wi̱c ko̱mi riɛwdu mä yiëë ŋa̱c biɛ study. Riɛwdu mi ciɛ ŋa̱c biɛ study. Riɛwdu biɛ la guiy lɛɛrɛ wä riɛw mɛn jɛ riɛwdu puc biɛ la study. Biɛ wä ŋa̱c wä bila bi rap bi kul diɛl kɛ jɛ gɔaa. Ci bi la yɔŋ bi bila di. Ci bi ja ruac kɛ rɔ bi carɛ mi lɛl tet kun kɛ rɔadu. Bɛ la gɔaa wä biɛ la ŋa̱c i̱ jɛ riɛwdu pany. Biɛ wä la go̱o̱rɛ biɛ rial kɛ ko̱ jɛ riɛwdu. Ciɛ bi go̱o̱rɛ wä bila jɛ lɛ ruac wi̱c carɛ kulɛ kuɛn i̱ yet ku kuɛ kɛ rɛw diɛ ŋuan. Juɔp bi ben payɛ ben ciɛ bi ben ɛŋu ci bi kuɛn kɛ lɔ. Bila jɛ lɛ wä ki yɛ wä ti rɛydɛ. Ɛ riɛw wi̱i̱ pɛrɛ i̱ yɛn i̱ ram i̱ ciɛ rik ram i̱ yi wä ɣöö cian mi ŋuɔ ɣöö cian mi laŋ ɛ jɛ rɛw jɛn kam leth kɛn tek. So jɛ ta̱a̱ te na thi̱n kɛ child support. So child support, the funny thing jɛn ɛn kuɛ jɛ tha̱a̱ŋ nath. Tha̱a̱ŋ nath ti ŋuan dɔ̱ŋ ca ŋäcɛ kɛn. Mɛ ti kɛ dhɔl. A lueek kɛ gɔaa dhɔl. Jiök kɛ dhɔl i̱ child support jiäkɛ. Ɛ di la. Ko gatdu. Mä tɛɛkɛ 14, 15, 16, 17 cɛ juël tɛɛkɛ cualɛ cɛ juël kɛ thuk nuɔ̱ɔ̱rä. Tɛɛkɛ 14, 16, 17, 17. Gua̱th da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti. 14, 15, 16, 17. Gua̱th da̱ŋ ŋuan. Mä tëkɛ kɛ jɛ. Ɛn gatdu. Käp ni nyuur ji̱n ma gat maar ma cuk kɔn nɔŋ mɛ ca käl ni ma nɛn cɛ gɔaa. Kɛ ɣöö mi wɛɛ nyal wä ruëë tɛɛkɛ 14. Nyamä tëëkɛ 14 kɛɛl kɛ nyamä tëëkɛ 15 mɛ päär kɛ mi wɛɛ jɛ wä ruëët. Child support ɛ biɛ yuɔr ji̱n piny. Ji̱n gua̱n gatdä. Ko jɛn ŋot ɛ teenager ca ka̱n na jɛn a tɛɛ mä ŋäcɛ. Ŋot ɛ gat mä tɔt wä mɛn ɛ 17 biɛ yuɔr piny from 17 gat do̱o̱du. Child support ɛ. Gat mi yi dap ji̱n mä dap ni gua̱n mä tɛɛ gua̱n mi yualɛ ni ŋot ŋot ɛ gɔlä. Ɛ gat do̱o̱du child support ɛ biɛ yuɔr ji̱n piny. Child support gat do̱o̱du biɛ yuɔr ji̱n piny. A jɛ rɛ pany kä dhɔl kɔ yɛ puɔl a lui̱ dhɔl ma gar ma gar ma jɔrɔ ci bä 18 ma bi kulɛ go̱r kɛ nyier ma te di ma ci wä go̱r ma kula libini ma gar ma ci wä go̱r ma gar ma. La ji ma gar ma ci wä nyier na go̱r ma kɛ ma ji̱n ti rɔ ma la lɛl mɛn. Kula libini na lip. Ko ɛn pɛn du thi̱n, ɛn pɛn dee thi̱n ma bɛɛr wer rɔ, bɛ rɔ bi yan ŋuɔ̱t ji̱n cɛ ŋuɔ̱kɛ. So, mëë ku te 18 jɔc ɛ kua kudun dal kɛ rɔadu. Lakin ma ŋuɔ̱t ɛ 17 kɛ 16 kɛ 15 ti kɛ la̱t. A jɛ ni bɛc kɛ child support nɔ. Go̱rɛ kɛ ba guɛy lɛr ɛna. Ɛ ganun child support ɛ ba guɛy lɛr ɛna. Rɛw de min de diɛn. Gar ti kɔn te jiö cäŋ. Gat kɔn te jiö cieŋ liɛŋ jɛ yɛn ji̱ Africa bia dɔl. Lakin ɛn ɛ funny kä ji̱ Africa, lakin ɛn cɛ funny kä kɔ. Bia liŋ ɛ funny, but cɛ funny kä kɔ. Ɛ thuɔ̱k ɛ nɛr yɛmɛ. Gat kɔn te jiö mi ti kɛ jiök tɛ gar kɛl mi dhol nuɔrä kä Nebraska tɛ kɛ jiök. Tɛ jiökdɛ mi gɔaa ni mi te jɛ kɛl cieŋ cɛ rɔw koc jiök cɛ rɔw nöŋ riɛk cɛ rɔw nöŋ jiök cieŋ jiökdɛ yɛ nöŋ cieŋ. Ɛ jɛn ɛ jiök kä jiökdɛ tut. Jɛn jiɛ randɛ wänɛ mɛ tɛ jiökdɛ mi ŋuɔ̱t. Jiɛ randɛ tɛkɛ jiökdɛ mi ŋuɔ̱t. Kä jiɛ randɛ kawai. Tɛ jiökdɛ mi ŋuɔ̱t in jiɛ randɛ kɛ kawai. Cuɛ jiökdɛ wulɛ päl ŋäcni ɣöö jiökdɛ bɛ wä tuɔr ci mi la wä jiök wä kɛ tuɔr kä Africa. Ŋäcni ɣöö bɛ jiökdɛ bɛ luny ɛ bɛ jiök jiɛ randɛ bɛ wä tut. Cuɛ jiökdɛ cuɛ luny cuɛ jiök jiɛrɛ wä kɔn jɔw. Cuɛ jiök jiɛrɛ ni wä ruet. Nɛɛni ya jiök ruet. Cuɛ jiök cuɛ naŋ kä diktor. Ɛ ciɛk wä wä jiök wä jiɛ diktor jiök ni wä jiɛ wä jiɛ. Ɛ jiɛ nyal ruetdɛ. Ca wä jiɛ nyal nyal bɛ jiök ca jiɛ ruetdɛ. Ca jiök ni nɛ nyaadu ruetdɛ ko jɛn cɔl ɛ nyaadɛ in jiök ca jiök nyaadu ruetdɛ. Ca wä ɛ kä nyaadɛ ruetdɛ jiɛ ran ni mi nan. Ruetdɛ gat jiɛ ran mi nan la jiök jiɛ ran nan jiɛ ruet jiɛ. A gat ɛ cual kä makamɛ a gat ɛ jiök bi ben kä makamɛ i̱ gat ɛ wä kɔɔt. A gat ɛ jiök ji̱n gat dumɛ gat dumɛ jiök ɛmɛ. Cɛ nyɛ ciek ɛmɛ jiök ɛmɛ yɛ ruet. Ɛn tääni ji̱n a ɛ bi cal thop puɔt gatdu bi ɛ yuɔr piny gatdu mi ma jiök bi cal thop puɔt ɛ bi ɛ yuɔr piny. Amanɛ ɣöö ci jiök cɛ tekɛ 7 to 8 years kɛ 10 years bi kulɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö cal thop puɔt jiök wɛ cuɔ̱ŋ kɛ 10 years kɛ 14 years. Bi ɛ yuɔr piny ɛn gatdu kä bi te kɛɛr kɛ jɛ. An gatdu. Manɛ mɛ ruac kɔnɛ. Mi̱eth ɛ gatdu dɛ mi mɛ jiök ɛ kuɔdɛ kɛn jiök ɛ lap jiök te ya dieth te ya dieth te ya dieth ɛ gatdɛ. Cɔlɛ kɛ kɛ gatdu dɛ akɛ muc ni kɛ ciötdɛ. Ca kɛ gɔaa ni ciötdɛ wä kɛ gatdu dɛ yurɛ ca thop puɔt yɛn bi naŋ yɛn ɛ ciɛr kä. Cɛ ca thop puɔt bɛ wä ca yur piny nɔn. Yurɛ piny ni wa tem ni kɛ ciɛk ni kɛ ciɛr kä. Ɛn ca thop puɔt jiök. Jiök ya ruer jiök in jiök. Kɛ ɣöö jiök du bi cal thop puɔt ɛ yuɔr piny. Kuɛ ala guiɛ ruac ɛmɔ. Dee kulɛ gat du mɛ diet ji̱n kɛ dee kulɛ gat du ɛ du. Mɔ mɛ raan. Ɛ jɛɛn ɔ tiɛɛr ɛ rɔɔdun yɛn gaat ɛ America mɛ. Ɛ ram mɛ tekɛ jiök mɛ ti kɛ jiök cäŋ bä mɛ te gaat wuk ɛ jiök. Ɛ jɛ ram ɛ jiök gat dä ni tëë kɔn gat dä mi gat dä ni gat kuɔth. Ba bä ŋän go̱o̱r jiök cɛ jɛ gat dä. Ɛ jiök gat dä ɛ jiök wurɛ cun ta̱a̱ cath thop puɔt. Kuay wurɛ cath thop puɔt na piny dä ma cɛ dä lɛ bä kɛ cath thop puɔt jiök. Ma gat dä ma wurɛ cɛ dä cath thop puɔt na piny cath thop puɔt jiök. Cɛ bi cop thi̱n jɔrɔ cop kɛ 18 bi jiök dä wä kɔɔk gat dä bi cath thop puɔt dä bi yuɔr piny ca te thi̱n tɔtɔ. Kɛ ŋän yuɔr nɛy ri na ti ruac kɛn yuɔr cath thop puɔt ni kin piny car dee wä moc kɛ jiök kɛ 10 years yuɔr cath thop puɔt dee piny. Cɛ dee luäŋ gat dee cɛ jiök yiëë dee mɛr cɛ dee mɛr koc jiök. Ko ya ci yar dee wä ko̱o̱r, ci yar dee wä ko̱o̱r, cal thop puɔt dee ruaadɛ. Ɛ dee cal thop puɔt dee go̱o̱r waw nööc cäŋ, ca yɛ dee mɛr jek. Dee kɔn tiak ɛ jiök tiɛɛr rɔɔdun kä ɣöö nɛnɛ. Cal thop puɔt ni kun bikɛ ŋuan ko̱o̱ŋ. Guiy yɛrɛ dɔal, guiy.